Okay. Ngah maw? Okay, nan dam cio maw? Kei ka hmin cu A Lian ka si. XYZ Heart tla ka si thotho. Si, keimah ka Facebook page ti, XYZ Heart Saliva le Mang Photography, ka tarmi vekin, keimah ka thiam tawk te ti, zuk zuk dan pawl, zuk nung zuk dan pawl, cuti le, zuk edit dan pawl siseh, video edit dan pawl siseh, kanmah kan phone rori thawn ti, kanmah kan phone rori thawn zukmi, kanmah kan phone in, edit cih ningmi pawl kha, ka lo hlawm hai ningmi si. Tu hmaisabik ka lo hlawm duh haimi cu, KineMaster mobile video editor a si ti. Hmaisabik ziang ruangah himi ka lo hlawm hai duh ti si le cu, kan phone pawl hi, zuk kan zuk tikah siseh, zuk nung kan zuk tikah siseh, auto lawnglawng si ti, auto lawnglawng in hman, dapung mak tuktuk zuk thei zo, video mak tuktuk zuk thei zomi si ti, cumi, auto lo in zuk dingmi pawl cu ti. Tulai ṭawng in si le cu pro san deuh kan ti pei cu, cumi deuh in zuk ding dan pawl kha cu neta lamah, ka tuah vivo ning i ti, paih tu ngai in rak zoh leh ning i, tuzan i hmaisabik, ka lo share hai dingmi cu KineMaster, mobile video editor a si. Si le kan thok pei uh. Cumi si i, KineMaster video editor te kha, description ah te, yang lo, a link te tla ka ret ding i, khimi tla nan rak download leh ding i, email pawl cu ṭul ning te, a lutnak ah, a downloadnak ah cumi pawl si, nanmah email te cu nan rak tuah thiam ning ka zum. Okay, si le, KineMaster hmaisabik application in kan install ṭheh le kan lut hnu yang vek na lang ning ti seh cu hi vek te na lang ning. Kei cu hinah project pawl ka nei cia zo i ti, ci vek pawl kha si. Project, ka tuahmi um hrih lo le cu a lawngpi kha si ning. A si i hmaisabik, kan zir dingmi cu ziangmi si ti le, project ziangtin kan lak ding timi si. Project kan lak duh le, hinah i na, hlum pathum te um ti, ziangmi zong rawng te si cu ka thei ve lo, a sen vek vek te kha, cumi a laita a tum bik kha kan hmet ding. Kan hmet ding i cumi a ziangmi rak pawt ding ti le himi, hril ding pathum um ti, 16:9, ti le 9:16, ti le 1:1 timi te hril ding kha um. An pathum si, cumi sung ihsin, khuimi si ka hril ding timi cu a nanmah i nan zukmi, nan zuk nung para a ṭhum awk ti. Kei cu, punghman in cu himi ziang ka ti ning, 16:9 te hi ka hril ringring. Ti le nannih cu nan duhduh nan rak hril ning pei ti. Okay, si kei ka lut ta ding. Okay, project ziang lo kan hril ṭheh hnu ziang vek si rak lang lang ti le hi vek a lang thluh ning. Cumi si i, tu ka lo hlawm hai dingmi hmaisabik ah ti, ziangmi pawl si tel ti le, hinah sung i media timi hmaisabik si ning. Mi media timi sungah tampi ziang lo, khi video ti vek hril dingnak pawl si. Cuti le hinah lam i layer ti vek pawl, cuti le na lam i audio ti vek pawl, na lam i voice ti vek pawl, ti khi vek pawl ka lo sim hai thluh ning ṭhen neta lamah, setting ti vek pawl, ziang vek in kan tuah le ziang vek in kan zuk nung tete kha ziang vek in si, ziang ka ti ning. A mak deuh maw? A mak deuh ti vek pawl kha, ka lo hlawm hai ding i, tu hmaisabik ah cu himi media sungah, ziangmi pawl um cuti le, himi media hi ziangmi nak an hmang timi si. Okay, himi media cu himi kan video pawl ti, video pawl kha, laknak kha si ka ol bik in cu. Cumi si khoi ah, khoi ding si ti le hinah nan hmet men ning. Cumi si ding i himi sungah, video zuknak application hi a phunphun tla nan hmang men thei. Kei cu, khi ziang ka ti ning, amah i a sung kanmah kan phone sung i um ciami, video, dapung zuknak kha, zuk zuknak khimi kha ka hmang bikmi kha si ko i, khimi kha ka video pawl cu ziangmi a tel ding ti le, camera timi a tel ding. Hawl ta ding. Oh, na, camera timi a ti a ti. Camera timi ti a ka zukmi tampi um ti hi zuk tla siseh, video tla siseh. Cuti le hinah kan hril dingmi ah kha zuk tla um, video tla um, a pahnih in a rawi awk. Cumi kha a rawi awk kan duh lo le, hinah i, a cuk pathum te kha ti, a cuk pathum te ah kan feh ning. Cumi si, zuk lawng kan lak duh kan ti si le, hinah zuk lawng kha lang thluh ning, himi te kan hmet le ti a lai ta te. Ṭha a tang te bik ta, himi te kan hmet le cu video lawnglawng kha si ning. Cuti ti kan duhmi video kha hitin lak si mai, hmet kha si mai ti. Hmet kha si mai. Cumi ti ṭheh le a dang folder ta kan lak duh bet le kan kir men ning. Tu ṭhimnak ah maw? Okay, FMS logo hi vek tete ti aw kha hiti kha si ko. Cumi si, kan zukmi pawl lak dan cu hitin si ko hmaisabik ah. Cu si hmaisabik kan zir ding, aw, a pahnihnak ah ti, a pahnihnak kan zir dingmi cu ziangmi si ti le, himi kan video pawl kha khuaitin si kan tan ning ti vek, cule a aw pawl te, cule effect pawl te khuaitin ret ding, cule filter pawl te khuaitin kan ret ding timi pawl kha si. Hinah ta button tete hei ti. Cumi si hmaisabik, himi sungah zir dingmi cu ziangmi si ti le kan video tan dan ti khuaitin si kan tan ning ti vek khi si. Himi video tan dan ah hi pahnih phun hnih um ti. Hmaisa sawn ah cu hitin kan video clip te kha kan hmet le a var rawng tein bawng khat awng ti, cumi te kha hmailam kan tan duh le hmailam te kha kan feh men ding, hitin kan lak men ding kha si ko. Dunglam kan tan duh le dunglam te kha tin kan lak men ding si ko. Okay, cumi cu phun khat si. Okay, phun hnihnak cu ziangmi si ti le hi hinah ta kaihci te hi, mi kaihci te ah nan va hmet ding. Cumi si a tlun ta bik, trim to left of playhead timi si. Himi cu khuaitin si ti le himi hmailam pawl na va tan ding kha si. Na hlon ding ti, cumi si hi, hiti vek si. Na hmet le kha hmailam ta va tan ding. Cumi na tan i na lak duh sal ti, undo na tuah duh sal se, hinah lam ta hi. Mi te hi na hmet men ding, tin kha si ko. Cule hmailam ta na tan duh le, na lam tan kha si ko. Na tan duh sal lo le, dungkir sal ti. Cule himi a pathumnak cu ziangmi si ti le, himi kan video te kha a lai ah pakhat khat kan bet duh ti vek le caan ah kha kan hmang. Tuthimnak ah kan tan le pahnih in a ṭhen awk ding. Cimi ah kha a karlak ti ah video maw, zuk maw kan lak duh sal si le media kan feh lala ding. Cule hitin lak sal kha si ko. Olte, cimi cu hitin kha si ko. Cule himi kha amah video clip pakhat pi na hlon duh le cu amah tlun ah na cuk ding i hnawmpung te kha na tuah ang si ko. Veikhat sal in hinah ta hnawmpung te kha ti. Hnawmpung te ah na hlon ding si ko. Okay, cule tuah sal ding i hinah ta hi, himi te cu ziangmi si ti le, pan and zoom si, himi pawl cu kan, ziang ka ti ning, zuknung kan zuk lai ah siseh ti, zuk kan zuk lai ah siseh, kan zuk lai ah kha kan rak hmu man lo ti, kan telter duh lomi pawl malte a tel ngah ti vek ah kha tangkai em i, cimi cu khui vek si ti le, tu hi hinah fang ah si le, kei himi phone cover ka zuk ti, cimi phone cover kha ka kut lang lo ter ka duh le kha hinah ka hmet ding ti, himi hi tlun te sawn ah hi start position ah hi tiin zoom soi kha theih kha si. Cule himi kha end position ah tla kha hi ai in a va naih sinsin ka duh le kha hitin ka va tuah thei. Hitin se ziangtin a cang ning ti le kan play le ti. Khi veng kha amah ten kha zoom kha a tuah awk ding. Citi, ci lawng si lo in khuitin ta tuah thei bet ti le tlunlam in kan thokter ding. Cule tanglam ah kan va cemter ning. Cek hrang ah tla ngah. A phunphun ngah ti. Aw, khiti vek in kha. Cu lawng si lo in a phunphun, vorhlam in kehlam, kehlam in vorhlam ti vek in tla kha lek rero thei ti, mah duhduh kha si ko, ci vek cu. Mah tuah duh dandan kha ti. Thimnak ah. Aw, khiti vek in. Okay, mi cu nan ngah ning ka zum. Cusi a pathumnak ah himi button te ziangmi si te, himi cu aw lam khi si ti. Aw lam si, himi cu kei, ziang ka ti ning, ka tham tuk lem lo. Ziang ti le, ka tham bikmi ah pahnih lawng um, ziang ka ti ning, zuknung kan zuk lai ti, ziang ka ti ning, kan zukmi aw a dim deuh ti vek si le kha, himi kha ka hmang ṭheu i, cimi cu hmaisa sawn ah khuimi si ka ong ti le kei, auto volume timi kha ka ong men, cimi ṭheh le hinah lam ta te kha, himi te kha a ṭul dan dan in ka lek men, cutin kha si ko. Himi cu a dang sim ciamco ding um lo, hivek pawl kha cu, himi pawl cu kei ka tham lem lo. Left ti vek cu khi, ziang ti na cet ti vek ah a thei theih bik i ti, kei cu khatlam khatlam kha 100 100 ka ret men, cusi le mi F le, ziang lo, F vek te cusi le khi, ziang lo, music lam i sai te ti, cimi te cu ka tham lem lo, kei cu hitin ka ret men, 0 ah ka ret men, cu kha si ko. Cule a palinak cang pei cu ti, a palinak ah cu himi te si ti, RC vek te kha. Himi cu A ol zong in sim le cu effect pek kha si ko. Mi effect pawl kha cu khuitin kan tuah thei ti le, himi dawr ah kha tampi kan va lak thei, ka cu internet kong lo i ti. Cumi dawr ah kha tampi kan va lak thei. Ka vanṭhatnak ah himi app hi paisa thawn le ṭulmi si nan ti. Thiamsang pawl i rak tulai ṭong in si cu an hack ciamco i kha, an lei ciami an hack ciamco i cutin kha kanmah nih kan hmang thei ve mi si. Sia kanmah kan download cop i kan hmang thei ve mi si. Paisa in lei ṭulmi pawl kha a lak in kan ngah rih lo kha si ko, cumi te kha si i, himi cu nan hmang tikah nanmah nih nan lek vivo le nan thei vivo ning i ti, hi vek pawl kha retnak kha si ko, khi vek tete in cangmi kha. Te animation sansan maw, graphic sansan maw kan ti ning khi vek kha si ko. Si i, himi a panganak ah cu, himi cu ziangmi si ti le speed kha si ko. Ṭhimnak ah kan zukmi zuk pawl, zuknung pawl kha kan hnuter sinsin ning maw, cule kan rangter sinsin ning maw ti kha si ko. Kan hnuter duh le cu hinah lam ah kha kan feh ding, kan rangter duh le cu hinah lam ah kan feh vivo ding kha si ko. Cumi kha, himi kan zuknung i, ziang ka ti ning, a aw kha kan phit duh si, hinah ihsin kan phit cih thei, cu lawng hman si lo in, khuiah in kan phit thei ti le, a tlun i himi audio in kha ti, hinah tiah kha mute kha kan ret men ding. Cutin si le kha aw kha rak phit awk men, ciak pawl kha si. Si i, himi speed tla nan thei ko ning, nan lek vivo le nan thei vivo ding, himi cu kan lek tam vivo le kan thei vivo i ti kan i tla. Hitin kha lek vivo la nan thei vivo ning kha si ko. Si i, a paruknak ah cu ziangmi si ti le, himi te cu reverse tuah kha si ko ti. Ṭhimnak ah vak i dungkirter vekin vakter sal ti vek duh le kha himi te kha hmet si ko. Amah tein rak tuah men ning i ti. Himi cu nanmah tein nan rak lek le nan thei cih ning himi tla. Cule a pasarihnak ah cu ziangmi si ti le himi cu rotate ti. Tu ṭhimnak ah himi cu ziangmi hrangah a ṭha ti le, ka Facebook friend hrekkhat tla ka tong ṭheu i, selfie camera thawn kha video an zuk awk ti, cumi caan ah guitar an tum ti vek le kha kehlam in tummi kha vorhlam in lang, vorhlam in tummi kha kehlam lang ti vek pawl hrangah kha a ṭha. Khui vek in tuah thei ti le hi ti vek kha si ko hi. A thleng awk kha ti. Cule a tlun in tang tla kha thleng thei linglet zong in ti, a thlai zong in tla kha. Cule rotate tla kan tuah thei ti zong phunphun in ti. Mi cu ziang lo selfie video zuk tikah kha ṭangkai bik. Cule a pariatnak ah cu filter kha si ti. Tu filter tu ka hmangmi version hi crack version lak i net bik version cu si. Kan nung zarh sin hrawng in ka download mi si. Khimi hlan ka hmangmi cu himi basic ziang lo lawng rak um ti. Filter tete lawng um. Tu cu warm filter tla um, cool filter tla um, vivid tla um, cule monochrome tla um, cule low saturation pawl tla um. Ti himi pawl cu mah duhduh khala kha hril si ko. Kan video thawn, kan zukmi thawn, ziangmi si a mi lawk bik tek pawl kha nan tisan vivo ning i khitin kha nan duhmi nan hril ding kha si ko. Okay. Cule cumi ṭhen hnu ziangmi si ti le, himi cu adjustment si ti, tu ṭhimnak ah kan ziang kan ti ning, kan zukmi kha a dang filter kan bet duh ciamco lo, black and white ti vekin kan tuah duh si le, hinah a kap bik ta cu saturation si ti, khala kha kan ciarter sinsin ning maw, kan roter sinsin ning maw ti vek pawl kha si ko. Cule himi cu ziang ka ti ta, himi cu contrast si, contrast. Zuk Lightroom ti vek hmang hrang, cule Snapseed ti vek pawl nan hmang le, mi cu nan thei cih ning i, neta lam ah tla mi contrast timi cu ziang vek si ti vek pawl tla ka lo sim hai leh ning i, cule himi cu exposure si ti, kan zuk lai ah kha kan video kha malte a vang deuh ti vek pawl hrangah, cule a thim deuh le himi exposure kha malte kan ṭhan deuh ning ti vek pawl kha ti, himi kha si ko. Cule himi pawl cu EQ timi cu ziang lo aw lam si ti, himi tla nanmah nan edit tikah nan san vivo ning i, nan thei vivo ning, himi pawl cu sim ding ciamco tla um lo. Cule himi cu ziangmi si ti le, ṭhimnak ah kan video a thoknak te ah kha aw kha dim tein kan lutter duh ti vek caan an hmang. Khuitin si ti le hi a kap te ah khi a cuk te um ning khi a rang in a sungah a senmi te kha cimi zawn te ah nan va feh mai ning. Cimi ah kha nan ṭhum thei hitin nan ṭhum ning i khitin malte hinah hrawng in malte sang deuh sehla ti vek hrawng maw? Te hinah sin cu sang sinsin sehla ti vek pawl. Nai sin si le sang sinsin bet sehla tiin. Te hinah lam hrawng ah malte ṭum thlang sehla ti vek pawl, ṭhena hrawng in tla ṭum sinsin sehla ti vek pawl ti. Ṭhena ihsin veikhat pi so lala sehla ti vek pawl kha si ko. Mi cu audio lam bik kha si ti. Mi cu mah duhduh in kha tuah theimi si. Ṭhe a tangta pahnih te cu ziangmi si ti le, dung veikhat kan kir le khimi point pakhat kan lakmi te ah kha va feh ning, kan kir vivo le khitin point tete ah kha va feh vivo ning. Ṭhe kan ching sal thei ben tete. A tlunta tla khi vek thotho. Hmaidung kha si ko. Theithiam olte, nan theithiam cih in ka zum. Cule a kiangta cu, himi tla cu aw lam thotho si ti. Tu ṭhimnak ah mipa in ṭongmi kha nunau in ṭong, nunau aw ah tuahter ti vek co le hman, ziang a ti ning. Juta aw ti khi vek pawl. Cule a phunphun si ko ti. Na mipa aw tla um, ṭhe nauhak aw tla um. Malte tam nawn te cu um ti, cumi kha si ko. Aw lam thotho ti. Cule himi cu hinah ta te cu ziangmi si ti le, zuk zuk tikah nan hmu ṭheu ning ih zuk ih bawng te ah a dum vek te an ti, a hlum te an um ṭheu ning. Cuvek pawl kha kan video ah tla kan ret duh si le, himi veikhat kan hmet kha si mai. Khi a kap lam ah a dum deuh khi ti, na hrawng khi khi. Khiti vek kha vun si. Nan hmang duh lo le veikhat hmet sal si ko. Okay, cuti le a kiangta himi te cu ziangmi si ti le kan video kha ziang ti ning, a video le a aw kha tattat in kan ret duh ti, bang rep lo in kan ret duh ti vek caan ah kha veikhat kan hmet le khi a tanglam te ah audio amah audio file tattat ten rak lang ning. Cumi kha si ko. Si ih, cumi zat cu si himi mi, ziang a ti ning, basic tool ah kan ti ti. Cumi si, tu a pai hnihnak ah cu ziangmi si kan tuah ning ti le. Cu si, a pai hnihnak ah cu ti, himi nah ta ih layer pawl kha kan zir ning. Mi layer pawl cu ziangmi si ti le, kan video tlun ah ti, a dang video kan ṭhat duh ti vek, cule hman ah effect kan ret duh, cule hman ca kan ret duh, cule hman ah cinematic frame kan ti ti. Tu ṭhimnak ah kei ka rak download zo ih vek pawl kha ti khi a tlun ih a dum ti vek pawl kha ret mi pawl si ih tu kan san hnik ning ti. Si ih himi layer an hmet le pakhat, pahnih, pathum, pali, panga kan hmu thei ti, button panga, himi button panga. A tlun ih media cu hinah ta media thawn a hnaṭuan dan a bang awk. Asinain layer va lut ti, tu ṭhimnak ah ka va hmet ding ih media ka va feh ning. Si le nak laksan ning kha a tlun sawn ah va ṭha awk ti. Khi vek kha si. Ṭhimnak ah nahte ah maw kan ret duh si le hman ah ngah thotho tin a feh vivo ding khiti vek in tla ngah. Cule hman ah himi sawn nih kha hmun lak thluh seh, hmun luah thluh seh kan ti le kha zoom kan suai thei thotho cumi kha si. Si ih himi kan hmet, layer kan hmet tikah hinah tools pawl tampi ra lala ti. Ṭhe himi cu kha tannak si ko, khui ah tan tiang kan ṭhatter duh ti vek pawl a bang awk thluh. Cu ṭheh le himi cu ziangmi hrang an hmang ti le tu ṭhimnak ah ti mu tu hitin ka tuah ciamco mi kha tuah duh lo si le mi veikhat hmet le kha a zatin a khat awkter thluh. Ṭheh le himi cu ziangmi si ti le a tanglam te lawng va langter ning khi khi vek in ti. Tu ṭhimnak ah himi tlun lam ah tla zuknung pakhat kan langter duh ti vek seh ti, tu hi vek in kha ti, dung hma in kha lang ve. Cu lawng hman si lo in a dung ta kha kan hloter lawlaw ding, ṭheh le hinah ta le a thar pakhat kan lak ning mi kha kan ret lawlaw ning kan ti duh si le khal a ngah. Cumi si cu layer kan feh ning, media kan va lak lala ding. Ṭheh le himi maw? Okay. Himi kha hmaisa sawn ah tin kan hmet ding, cu ṭheh le nah lam ah kan va hmet thlang ding. Ziah ti le tuan ta kha hinah lam ah kan hmet zo ih ti. Nah lam ah tuan ta kha kan rak hmet zo, tu ta kha nah kan rak hmet san ding. Okay, khitin si le a feh tlang. Khiti vek ṭhiamṭhiam in himi a tang pahnih tla cu vek thotho. Nah lam ah maw kan piahter ding, ṭheh le himi te nah lam ah kan hmuhter ding, ṭheh le kan duhduhnak ah kan thawn thei ti. Cumi kha si ko. Mi tla nan lek vivo le nan thei vivo lala ning. Ṭheh le himi rotate tla tuan ta vekin a bang awk thotho. Ṭheh le layer pakhat a thar um thlang mi ziangmi si ti le, kan layer te kha ti a rak pawt tikah khuiti vek tein kan pawtter duh ti vek kha si. Cumi si in animation si, hinah ta hi, himi te hi ti, himi tluan hi si ko. Mi hmaisa bik ta cu kan dapung maw, kan zuk maw ti, cu le hmun ah kan video maw a rak pawt tikah ziang vek ten pawtter kan duh. Ṭhimnak ah fade timi cu malte titen ti ka sim thiam ve lo i, a pa ten rak pawt ding cang pah si ti. Cule pop timi cu pop rori kha si ko. Cumi pawl kha kan rangter ding maw, kan hnuter ding timi cu kanmah thuthu si ti, kan lek dan thuthu. Khek ṭhiamṭhiam in himi a laita cu a lang sungah kha himi kan zuknung maw, kan video maw a lang sungah kha khuitin si kan langter duh. Tivekin a cang ciamco ding in maw kan duh. A cang ciamco kan duh lo le mi none ti ah kha ret si ko. Si, himi a kap, himi a pathum, himi rin hnihnak a kap ta bik ti. Cumi cu kan layer cem tikah khuitin si kan cemter ning. Fade in maw kan cemter ning, cu le hmun left side in maw kan cemter ning, side left tivek in ti. Phunphun hril ding um, kan rangter ning maw, kan hnuiter ning tivek kha phunphun um ti. He cumi cu nan lek tikah ti, nan thei vivo ding cumi tla. Si i, cu cule, himi crop cu tu ṭhimnak ah hinah cu pahnih ka hmang ruangah ti, crop nak kha in siang lo. Cusi pakhat cu ka rak hlon sung ning. Mi kha zate pin ka lak lawlaw sung ning. Si i, mi crop kha cu, okay, mask kha duh lo a ti. Off lawlaw ṭul. Si, okay, tin kan tuah ning. Cusi himi crop kha ngah thlang ning. Mask kan ong duh lo le khal ngah. Tin, tu ṭhimnak ah a lu te lawng va langter tivek ti. Tivek kha ngah. Tu ṭhimnak ah himi kan crop mi kha le deuh in kan crop duh si le himi ngah hi. Okay. Ti a hlum te in maw, ṭuihkan in maw, panti pung te maw, a hlum te kan san ning te. Tu keimah ka tuah ve in kha. Hlum te. Okay. Kan thawn thei kan duh duhnak ah ti, khi vek in kha si ko. Cule himi cu opacity kha si ko ti, kan ṭhatmi ah kha khuicen kan langter duh tivek kha. Khuizat tluk in ti, zate kiang zat si, 100 langter le cu a zaten kha dungta kha lang nawn lo ding. Kan show vivo le kha a lang tuk nawn lo vivo ning khimi kha si ko. Cucule himi cu filter ti, mi tla filter a kaih mi kha mah nih hmang si ko. Cule himi adjustment tla maw tu ka sim zo ve in ti. A khala kha kan ciarter vivo ning maw tivek pawl kha si ko. Tuanta thawn a bang awk. Himi cu blending option si ti. Kan video tlunah a dang video cu lam hman zuk kan ṭhat tikah ziang vekin kan ṭhat ding ti, overlay si le cu khi vek te kha a danglamnak nan hmu ko ning. Multiple tivek pawl ti. A phunphun in um vivo. Himi cu nanmah a kaih nan ti dan nan rak tuah ning i ti. Ṭhena sin tla opacity kha nan tamter thei, nan malter thei ti. Si. Cule ta himi te cu ziang hman si lo ti, file info zohnak si men, ziang mi si, ziang tikah khui ah um tivek pawl kha ti. Hek pawl zohnak si. Si i himi layer ti, himi media cu kan ṭheh ah cang. Tu cu khuimi si kan lut ding ti si le, effect ah kan va lut ding. Effect cu mutu i ka sim zo vekin himi effect pawl tla dawr ah va lei, download thei si ti, free in download thei so, kei tla ka ṭulmi tete cu ka rak download. Ziang vek pawl si ti le cu hi vek hi si ko. Nan hmet ding i himi effect kha nan cheh thei ti kha, khi vek pawl kha. Ti vekin kha. Himi effect tla khuicen tiang, khuitin rak pawt sila ṭha ding ti vek pawl ti, cule khuitin cem sila ṭha ding, cule khuicen tiang ka sauter duh ti vek pawl ti, tu hinah lamah, tu ṭhimnak ah hinah tein tu hi a sen umnak tein ka thokter duh, cule hinah sin kha nan tan men kha si ko. Na va cemter duh le hitin kha si ko. Te himi effect kha hmun dangdang ah tla ka hmang duh men thei ni ti si le, pahnih in na tan ning si ko, a lai in ti. Cule himi kha na paih le na thawn le, oh, na thawn le thei ti. Cumi kha si ko, effect cu. Effect kha phunphun um ti. Ziang ka ti ning, mutu ko si zo vekin free in download thei si, nan duh duhmi rak download uhla, rak lek ciamco ti. Cumi kha si. Si i effect cu hitin a ol te ko. Ṭhe himi overlay te ziang mi si ti lo, overlay tla mutu ko si ti lo ti, ziang ka ti ning, free in download thei si, kei tla tampi ka rak download, cumi sungah kei ka duh bik mi cu himi cinematic frame pawl ti, kan zuk nungah a tlun tete ah kha, a dum tete maw ti, khuimi side in kan ret ning a kap lam in maw ti vek pawl kha, mi pawl kha si ko. A dang pawl tla hi hi vek tete tla um ti, mah duhduh khi si. Zuk kan hmuh tikah khui vek pawl kan hmang ning ti vek pawl tla, ziang kan ti ning, tuah thei si, download thei si ti. Himi si, himi overlay kan hrilmi kha kan duh sal lo si le, kan hlon sal kha si ko ti. Cimi si ko. Overlay tla. Text, text cu nan thei cio ning i ti. Ca ngan kha si ko. Tu ṭhimnak ah ha, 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 hrawng vun ngan sa ti. Mi ha, ha, ha ka ngan zo, nan paih le nan tumter thei, fateter thei. Cimi ah, himi text layer ka hmet le, hitin ti button tete um lala. Cimi si, himi hinata A pahnih te um mi ziang mi si ti le font hril ning kha si ko. Font pawl tla tampi download ding um thotho, mah duhduh mi hril kha si ko. Khitin kha a thleng awk ning ti. Cule himi kaih ci si le cu tuanta vekin khui can tiang ti vek pawl kha si thotho. Cule himi te a rang a hlum mi te cu khala hril kha si. Khala khuimi ka hril ning nanmah nan duhduh kha si ko ti. Mah te hawl tlang ah, mah te tuah tlang ah, khi vek pawl in kha, cimi kha si ko. Himi cu in animation si, khuitin si rak post sila ṭha ding. Ca si i, khui vek in ti sila, awi vek ten salung pakhat pakhat ten si le, a mawi pei maw ti vek pawl ti mah thu thu, a hnu in maw, a rang in maw, cimi kha nanmah thu thu si ko. Te himi ca a um sungah te, khuitin a um sila si pei, a cang le lo sila, ṭha pei maw ti vek pawl kha. Himi cu mah le idea cio kan ti. Te a cemnak ah te, ziangtin ka cemter ding, ti vek pawl kha. Khi vek pawl kha a rang ning maw, a hnu ding, khi vek pawl kha ti. Mah duhduh si ko. Cule himi si le khal opacity si lala. Cule a kiang ta si le khal rotate si lala ti. Rotate pawl. Mirror in maw kan tuah ning, khuitin si kan tuah ning ti vek pawl kha. A tung a phei ti. Khi pawl si ko. Te himi ta pathum pe cu Microsoft Word te pawl hmang ca hrangah ti mi cu kan thei ca thluh ning i tu ṭhimnak ah, tu hinah ca ka bet duh ti, ca ka bet duh si le na hi ka va feh ning computer keyboard vek te ah kha ti. Na kha enter ka va khauh ti. Le ka ngan ning. Tu kha hitin a lai ah kha a rak khawm awk thluh ka ti pe cu cimi ziang ruah si ti le himi te na ta te um ruangah si ti. Te hinah ka va hmet le cu khi a kap lam in, a ngi te an rak um ning ti. Te himi lam si le khat lam in ti. Khe, khiti kha si ko. Te le mi shadow cu khi, nan hmet san le kha nan thei ning i ti. A dunglam te ah thlam te kha lang si ko. Glow timi cu malte, a fiang lem lo. Ziang ti ning beauty effect ret vek kha si ko ti. Te outline kha cu, a leng te ah a dum te malte a lang ning. Te kha si ko. Te le himi background cu kan cangan mi ah background a lang ning cimi kha si ko. Te le full width background timi kan hmet le cu kan cangan mi hmuh, kan cangan mi pawl kha, ziang ka ti ning. Kan cangan mi zawn hmuahhmuah kha background ah a ret thluh ning ti kan tumter dan vek vek in kha si ko. Kan duhduhnak kan thawn thei, ti vek kha si ko. Te le hinah ta te cu, blending si ko. Tuan ko sim hai ve in khui ve in sia rem ning ti vek pawl kha ti. Opacity tla show thei ci, ṭin thei ci. Mi info cu a info kha si ko na paih le name na pek thei ti, amah file name kha. Cimi kha si ko. Okay, text layer kan ṭheh zo. Cule tu kan feh dingmi cu, handwriting te, mi handwriting. Handwriting cu hinai tu ṭhimnak ah kan video tlun ah kan kut rori nganmi ca ti tu ṭhimnak ah, na dam maw ti hrawng tio, khi hrawng kha, kan langter duh le kha si ko. Culo le hmanah, kan sign thumi maw ti, kan sign thumi pawl kan langter duh lengah tu himi kan nganmi pawl kha kan phiat duh le kha tin phiat thei, culo le hmanah a zate bin phiat lo lo duh le hinah ta te kha ti, na ta te kha hmet si ko. A dang pawl cu nanmah tein nan rak lek rero ning in nan thei cin ning, kei mi hand tool cu ka hmang lem lo ti, malte kut ngan sia deuh i kha. Cu si, layer tla kan ṭheh ah cang ti. Layer tla kan ṭheh ah cang i tu kan feh dingmi cu himi audio ah si. Tu ṭhimnak ah, kan zuknung kha, kan video kha, a video a cangmi pawl lawng kan duh ti a, aw ziang hmang kan duh lo kan ti si le, tuanta ko sim zo vekin nai sin a aw kan phit thluh thei, nai sin ti. Aw kan phit thluh ning. Cimi ah kha a dunglam ah hla kan bun duh sile cu audio ah kan va feh ning. Cimi audio si, KineMaster nih tla hla free in tampi a pekmi um, mahte download kha si ko, a tlun te bik ah a si khimi cu, dawr sungah ti khimi yang kan ti ning, ka lo hmuh hai le ning tu ṭheh le. Na tampi download thei, cu ṭheh le hina a si le cu, yang kan ti ning, music a tawi tete ti, tu kanmah i hui ha hei ha i kan hmang ṭheumi audio effect tete pawl kha hinah tampi um. A phunphun te, theimi record sile cu nanmah KineMaster sungin nan record ṭheu le hinah sungah rak lang ṭheu ning. Theimi song pawl cu nanmah phone sung i ummi song pawl kha, hla pawl kha rak lang thluh te. Album khitin kha feh vo ning. Cimi kha si ko. Tu ṭhimnak ah pakhat khat kan lak san ning. Hi hrawng kan vun lak san ning te. Himi kan hmet ding i kan ngai thei, kan ngai thei ta. Kan duh sile hinah ta a pawng te kha kan hmet mi ning kha a va thleng si ko. Cimi kha tu ṭhimnak ah hi cen tiang lawng ka duh ti sile tan thei lala ti khi ve kha si ko. Ṭheh himi audio ah te yang mi pawl si rak lang lala ti le tuanta kan sim awk mi pawl kha ti na a aw kan phit duh le khal ngah, ṭheh le kan ringter duh le khal ngah, a phunphun kha si ko. Ṭheh le himi sile cu EQ kha ti mu tu, aw effect pawl kha cang ko. Ṭheh le himi lala sile tuan ko sim hai zo vekin mah khuia fangte a dim sela, ṭhehna hrawngin ṭhang sela ti, a aw ring sela ti vek pawl kha, khek pawl kha duh duh si ko. Ṭheh le ṭhimnak ah himi a hlum tete nan rak tuah ti, a hlum tete nan rak tuah i nan phiuh duh san le cu hinah minus te hmet sal ti, mi a hlum zawn te a feh ning i. Cutin kha si ko, ol te si ti. Ṭheh le yang mi si um lala ti le himi pawl cu voice changer pawl si ko. Himi pawl tla cu effect maw yang si ka thei ngaingai ve lo. Ṭheh himi cu, himi hi cu, kan yang ti ning, kan hla hrilmi kha, himi pakhat lawng play rero sila ti ve kan duh le ti, tu ṭhimnak ah himi kha saupi in ka tuah san ning i ti. Saupi si, minute 17 rori si zo. Cimi kha, himi hla pakhat lawnglawng kan duh sile, himi kha, hinah ta te kha, hi rewind te kha kan hmet bik ning i, cem tiang kan va suai men ning. Cutin sile, amah hla lawnglawng kha a repeat awk rero ning, cimi kha si ko. Ṭheh himi hi cu, himi nan tuah hnu cu, himi button te ti, himi button te kan tuah le cu, yang hman kan tan thei lo, yang hman kan tuah sak thei lo. Cimi kha si ko. Mi sawh cu file hmin pawl kha khuiah, file khuiah um ti pawl kha zohnak kha si. Si i audio cu kan ṭheh ah cang ti, audio cu kan ṭheh ah cih cang ci. Ṭheh tu cu himi voice timi te kha si ko. Himi voice cu a ol te ti, tu ṭhimnak ah kan video ah kan aw rori kan langter duh. Yang kan ti ning, video kan zuk lai ah kan rak zuk hngilh timi, kan rak zuk hngilh ti vek tete pawl kha dapung tete thawn maw a sa ṭhu i aw lawng kha mah nih tuah ti vek pawl kha ṭheh le aw khum duh le cu himi start hmet kha si ko. Tu ṭhimnak ah start hmet kha aw khum awk rero. Hitin aw khum awk le kha a sen tein va feh vivo ding. Khuimi cen tiang aw ka khum duh timi kha si ko. Cimi si i aw kan khum ṭheh le stop kan hmet ning. Cutin kha si ko. Himi lala sile matu i audio i option pawl ra mi veng ti. Nah ta pawl kan duh duh in kha kan rem thei lala. Cutin kha si ko. Si i himi nah ta pawl cu kan tuah ṭheh lo i ti. Ṭheh a lai ta te te yang mi si ti le cu a lai ta te cu tu ṭhimnak ah himi file pahnih kan lak ah ti dapung pakhat na ret duh. Asinain cimi dapung kha na rak zuk mi si hrih lo. Cimi si, hinah ihsin tla direct zuk thei ci, na paih le na camera, na phone sung i ummi camera thawn tla na zuk thei pen ti, ṭheh le layer in na va lak sal, oh, media na va lak sal la ning. Cimi lawng si lo in hinah tla camera na va feh thei, ṭheh le camera na hril ding. Ṭheh na zuk ding kha si ko. Na zuk ning i na duh le a hman na chet ning i na amah ten rak thleng ci ding. Khiti vek ṭhiamṭhiam in mi video si le khal, matu vek thotho in zuk, kan zuk, kan zuk ning i ti, kan zuk, kan zuk, kan zuk ning i amah ten rak thleng ci ding. Use timi ah khuimi pathum thlang ti, himi retake timi cu kan lungkim lo le kan zuk nung kha kan zuk sal ding ti. Ṭheh le use timi cu hmang rori kha si ko. Ṭheh le use as layer timi, use as layer timi cu layer kan va hmang duh le kha ti, kan va ṭhat duh le cang pei cu timi kha si ko. Use khi a va thleng ci ti khi. Khi vek kha si. Okay, si himi cu kan ṭheh zo ti. Okay, si hinah ta pawl kan ṭheh thlang i ti. Tu kan thok ningmi ziangmi si ti le transition video pakhat a si in a dang video ah kan thawn le a ku awk le ti, a peh awk le khui ti vek tein kan pehter ning ti vek pawl kha si. Cumi si himi transition hi phun hnih in tuah ve thei thotho. Phun khat cu hinah ta a lai, video le pakhat le pakhat a lailak te i ummi kha ti. Cule mi transition effect pawl tla hi download thei thotho si. Mi dawr tiah ti, get more timi ah kha download thei thotho si. Thuṭhimnak ah vekin maw kan hmang ning ti vek pawl. Khi vek pawl kha si ko. Kan rangter ning maw kan hnuter ding ti vek pawl kha ti. Khi vek pawl kha ngah thluh transition cu. Okay, cumi si kan video kan zuk dan in a kaih dan dan kha kan hril ding si ko. Si i transition a dang pakhat tuah dan cu khui tin si ti le hinah ta hmang si lo in kha. Nah layer ta in kha effect ah kan va lut ding i thuṭhimnak ah himi thotho ka hmang si dah. Ṭheh le tan ning te, tan ding, ka duh tiang ka tuah ding, cule mi layer kha ka tumter ding. Cutin kha transition tla ngah thotho ti, cumi kha si ko phun hnih in tuah thei. Cule himi te cu hi nan kut hnih in hitin nan tuah le kha zoom cheh ri cheh lo kha si ko ti. Si i, himi transition ṭheh le cu ziangmi si ti le kan edit ṭheh zo ti. Thuṭhimnak ah khala pawl tla kanmah duhmi filter pawl kan ret thluh zo. A phunphun in transition pawl tla kan edit thluh zo. Layer pawl tla kan duh duhmi ti, ca pawl tla kan duhmi kan ngan thluh zo. Cumi ṭheh le export thei si. Asinain kan export hlan ah pakhat te ka lo hlawm hai duh lai lai. Cumi cu ziangmi si ti le himi application, KineMaster application in setting si. Nah ta te hi ti. Mi setting te hi si. Setting ah phun thum um hi ti, audio, video editing si. Audio ah cu kei zianghman ka tham lem lo ti. Video sawn ah hi pahnih hril ding um, cumi pahnih hril ding mi um i a tlun le a tang si. Fade in timi le fade out timi um. Fade in ah kha thuṭhimnak ah fade in kan ong pang si le kan video a thoknak ah a thim ning, a thim ning i malte rak vang ning, cuvek kha si ko. Thuṭhimnak ah fade in kan ong lo pang le cu amah bang in ra cih ning, cuvek kha si. Cule kan video cemnak ah fade in mutu vekin fade out kan ret si le ti, fade in khi a thim in a vang, a thok vekin kha a vang in a thim kan duh le fade out kha kan hmet mei ning, khitin kha amah ten rak thim ning. Cuvek ṭhiamṭhiam in audio lam tak kha khivek si ko. Fade in kha kan ret pei maw, fade out kha kan ret pei maw timi kha cu ti kanmah thuthu si. Mi editing lam khi cu ka tuah lem lo. A tlun ta sawn cu kan photo clip pawl kha ti layer kan lak tikah, cule hmanh ah media in kan lak tikah second 8 hrawng a rei ding tivek pawl ṭheh le himi layer pawl hi cu second 8 kan reiter ning, ca kan nganmi pawl kha ti second 8 kan reiter ning tivek kha si ko. Ṭheh le himi pawl hi cu fill screen tivek pawl cu zuk kan lak tikah a khat cih ning maw ti, kan full screen piah kha khat cih ning maw tivek kha si ko. Kei cu fit in screen kha ka hmang ringring men. Cumi si, cumi ṭheh ah pakhat um betmi cu ziangmi si ti le, thuṭhimnak ah zuknung kan zuk ti, thuṭhimnak ah himi fangte hi dapung ah ka duh kan ti si le, hinah hi, himi te hi ti, mi te hi kan hmet ding. Kan hmet ding i himi ah phun thum um lala. Cumi phun thum um i a tlun te bik cu capture and save kha si ko. Gallery ah va thleng cih ding. Pahnihnak cu clip ah kan hmang thei. Tu kan zuk si le, aw kha, himi clip a cemnak ah a va thleng ding ti. Cule a tang te bik ah, a tang te bik ta kan hmet le cu layer va thleng ding kha, layer ti. Himi layer kha saupi tiang kan duh duh in kan tuah thei ti, cumi pawl kha si ko. Si i kan tuah ṭheh zo ti, kan duhmi khala pawl, transition pawl, ca ngan dingmi pawl, ṭheh le aw khum dingmi pawl kan tuah thluh zo. Kan lungkim zo a si le cu gallery ah ti save ding lawng kha tang. Cumi si save dan ah kha phun hnih um, phun khat cu ziangmi si ti le, himi sung thotho in ti hi, himi share timi button te hi. Nai sin na peih le na share cih thei. Culo le hmun na kir ding i nai sin na share thei ti. Thuṭhimnak ah hinah tla lala in ti, button pali um lala. Hina a kaptabik cu hnawmpung si ko i, delete duh le kha hnawmpung si ko. Ṭhele a pahnihnak ta cu himi project ka lakmi kha malte khala dang deuh in ka tuah duh. Transition pawl cu himi ka hmang duh. Ṭhele cang mi pawl tla himi ka hmang duh, ka tuah, a dang ka tuah paih ciamciam nawn lo in ti si le. Himi te nan hmet ding i project kha pahnih ah copy a tuah awk nung ti. Cimi si pakhat sawn ah kha duh duh in edit ti ve kha si ko. Ṭhele himi sawn cu share nak kha si ko ti. Ṭhele himi cu zuk zohnak kha si ko ti, edit panel lam ah va feh ciamco lo in. Okay, si kan export thlang ti, kan lak thlang ning, share kan hmet ding. Cimi ah hina lam ah resolution ah tampi hril ding um. Himi resolution ah hi tu KineMaster kan hmangmi version hi ti, van siatnak ah maw kan ti ning. Kan phone ti vek thawn video kan zuk tikah 4K ti vek thawn kan zuk thei ko nain kan edit tikah kha, yang a ti ning, 1080p lawng in kha edit theih si. Amah tein kha 1080p ah kha a rak ṭhum awk thluh ning. Nan edit tikah nan thei leh ning cimi cu. Asinain lala in khuitin si lala ti le 4K in kan suah thei lala ti. Asinain kei khimi khi ka hmang tuk lem lo ya ti le, 1080 in kan zuk zomi 4K in suah ti vek cu kei ka hrang yang a ti ning. A mak lo ka ti, pei si ti, cimi kha si ko. Mi resolution pawl kan hril thluh ning ti kan duhmi, kei cu punghman in cu 1080p hi ka hmang. Kan video pawl Facebook ti ve kan post tikah cu amah tein 720 ah va tlak ṭheu ti. Asinain YouTube ti ve kan ṭin seh, YouTube ah cu 1080p in kha amah official resolution si ti. Cimi kha cu resolution pawl si, cule frame rate khi cu himi 30 ah ret men ko ti. Himi frame rate cu malte videography, basic videography malte ka lo hlawm hai le frame rate timi yang mi si ti. FPS vek pawl kha ti, yang vek si vek pawl ka lo hlawm hai leh ding. Cule hinah ta mi rinsen te cu yang mi si ti le, kan video kha MB sang sang in maw kan save ding, zo le hman a niam te maw kan save ding timi kha si ko. Kan thei ding mi ah cu himi a sang ah kan ret le kan video quality kha ṭha sinsin ding. A niam lo ah kan ret le kan video quality kha malte a tlak deuh ding ti kha si ko. Okay, cule himi pawl save tuah thluh zo ti, lungkim thluh zo. Kan save ngaingai hlan ah kan paih le kan video kha yang a ti ning, hmin kan pek thei ti. Tu thimnak ah ti hrawng maw? Okay, ti hrawng vun si. Si zo. Kan share ding. Export hmet kha si mai. Mi export hmet sungah kha a dang yang hman tuah lo le ṭha bik, Messenger, mi biak ti vek cu yang hman a poi lo. Dungkir ti vek kha ti. Dungkir i home screen va feh sungah dang application va tok sung ti vek kha cu a ngah lo kan ti men pei cu ti. Cimi si, mi zat cu si ko, KineMaster cu. Pakhat ka sim duhmi cu kan lek vivo le kan thiam vivo ning kha si ko ti. Cimi si bik ko i, nan ka simmi lak i nan theithiam lomi um pang le khal in sut ko uh. Cule mi yang ka ti ning, mi video tla ti nan paih le download uh, nan rualpi pawl tla rak hlawm ko uh ti. Yang hman himi video in yang ka ngah ning timi thinlung in tuahmi tla ka si lo i, nan paih le rak hlawm uh. Asinain pakhat cu nan Facebook page ti vek ti, cule nanmah Facebook account ti vek ah cun rak post sak hlah uh timi te cu zaangfah ko dih hngai. Cule neta bik sim duhmi cu ka page la rak like uh la, neta lam video pawl hrang ti. Cule yang ka ti ding. Kanmah i Hui Ha Hai Ha YouTube channel tla kha subscribe rak hngilh lo nangin ti, cule a kiang te i bell te tla kha ti rak hmet hngilh lo nangin, cimi te kha ka cah duh hngai, cule ka lungawi.